En el cantón Huaquillas, provincia del Oro, 5 personas fueron disparadas por delincuentes fuertemente armados. Uno de los heridos de nacionalidad extranjera, 24 años, falleció como resultado de los impactos de bala en su humanidad. Escuchen bien, la balacera se habría originado por disputas de territorio, según las autoridades locales. Otra. Bala contigo y territorio. Sigue la bala y... ¡El patrón! Se fue para Huaquilla. Los dedos, ¿no? ¡Esa! Una balacera registrada al filo del canal internacional en el cantón Huaquillas dejó como resultado 4 ciudadanos heridos y un fallecido, quienes fueron trasladados de urgencia hacia el hospital básico del cantón fronterizo. El ciudadano que falleció, específicamente de nombre es Jesús GRA, es de nacionalidad venezolana. Tenemos los 4 ciudadanos heridos, entre ellos son 3 ecuatorianos y un venezolano. El suceso se habría registrado a escasos metros del Centro Binacional de Atención Fronteriza, donde existen pasos clandestinos que dividen la población de Ecuador y Perú. Según testigos, al lugar habrían llegado hombres fuertemente armados quienes gritaron que el sector les pertenecía y abrieron fuego. Ya existen resultados al conocer y al posesionarnos de este espacio y al verificar un nuevo paso clandestino. Nuestro personal realizó el levantamiento de este lugar, retirando aquel paso o puente que había sido ubicado. Jesús Gregorio Rodríguez Ávalo, de nacionalidad venezolana, llevó la peor parte. Recibió 3 impactos de bala, 2 en el tórax y 1 en el hombro derecho. Por la gravedad de las heridas, falleció en la casa de salud. Y este es otro de los claros ejemplos. Lo que la comunidad en percepción tiene que darse cuenta lo que está sucediendo en este tipo de pasos clandestinos, donde se establece la informalidad o la ilegalidad. Según la autoridad, la balacera sería por disputa de territorio entre bandas criminales, quienes están acostumbrados a cobrar un impuesto a personas que pasan clandestinamente de un país a otro. Desde el cantón fronterizo, Huaquillas, informó Richard Ceballos.